Oh Bang, kata-kata hari ini ya naon ya? Untuk kata-kata hari ini dan malam ini, hidup itu jangan terlalu dipikirin. Oke, siap, Yang mantap. kita dipikirin itu tentang kebaikan kita aja. Kebaikan kita. Kita berpulang aja. Berarti intinya nggak usah dipikirin ya, nggak usah terlalu banyak pikiran ya. Bisa. Oke, kalau banyak pikiran berarti nanti takut gila gitu. Gila. Oke, sip. Makasih untuk kata-kata hari ini, Mang. Mantap.